Igreja preparadu atu simu vizita Krús Joven Internasionál mai Timor-Leste. Prezidente Ezekutivu Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, Padre Francisco Indra do Nascimento hateten, preparasaun husi igreja kona-ba vizita Krús Joven Internasionál husi Koreia do Sul, jeralmente atinje ona pursentu 90 resin, no hein de'it atu simu Krús Joven Internasionál ne'ebé sei to'o iha Timor-Leste iha loron 23 tuku 1 lorokraik. Atividades ne'ebé ita sei halo maka ne'e, iha venerasaun krús, durante krús iha Katedrál Dili, ne'e kalan tomak, prontu. Depois ida-ne'e, iha dia 24, ita sei kontinua nafatin venerasaun, hosi dadeer ba to'o iha lokraik. Depois lokraik tuku 5, ita iha misa jerál ida, ne'ebé prezide hosi Dom Leandro Maria Alves, Bispu Dioseze Baucau, ne'e mak sei prezide. No ida-ne'e mós sei loke ba ema hotu-hotu atu bele partisipa iha misa ida-ne'e. Depois atividade seluk mak ita hosi ekipa sinodál, agora daudaun hanoin hela. I aban ne'e mós ita hahú loke, aban dia 23 kala, dia espozisaun vokasionál. Ne'ebé, kada movimentu ida-idak ho komisaun diosezana sira no grupu kategoriál sira sei lori sira-nia sasán ba tau iha na stand sira ne'ebé ita prepara tiha ona iha Katedrál Dili. Padre Indra husu ba sarani tomak, liuliu joven katólika Timor-Leste, atu servisu hamutuk hodi halo eventu ne'e sai susesu, hodi nune'e bele hametin sarani sira-nia fiar iha Kristu, liuhusi prezensa Krús Joven Internasionál ne'e. Vizita Krús Internasionál ida-ne'e, atu ita ninia lori netik buat ruma mai ita, liuliu ita ninia fiar ne'ebé. Katak ita rasik mak tenke dezenvolve ita ninia fiar, tanba ne'e ita buka ho korajen atu hakbesik ba krús i mantein nafatin, situasaun ida ne'ebé, hanesan bele dehan situasaun ida ne'ebé di'ak, atu nune'e iha matan públiku ninian ne'e, matan mundu nian, atu labele fó pontus negativu ba ita. Tanba ne'e ha'u hanoin ita agora daudaun ho vizita krús ida-ne'e ne'e, espera, hotu-hotu bele partisipa ho di'ak tuir sarani ne'ebé di'ak. I depois bele lori valór mós ba ema seluk, nune'e ba mundu, nune'e ba ita ida-idak, husu nafatin atu ita reza, tulun malu nafatin, atu ita ninia eventu vizita Krús Internasionál ne'e bele la'o ho di'ak, lori mensajen ne'ebé di'ak ba em termu ita, no mós ba ema hotu-hotu. Tuir ajenda ne'ebé iha, Krús Joven Internasionál sei to'o iha Timor-Leste iha loron 23 fulan ne'e, no sei hela iha Katedrál Dili durante loron rua. Hafoin ne'e, iha loron 26 sei hala'o peregrinasaun ba Krús Joven Internasionál ne'e ba Igreja Katedrál Maliana, no sei iha tan peregrinasaun ida ho Krús Joven Internasionál husi Igreja Maliana ba Igreja Bobonaro. Krús Joven Internasionál ne'e sei hela iha Igreja Bobonaro durante loron tolu, no iha loron 29 Krús Joven Internasionál akompaña ho Krús Joven Nasionál viajen husi Parókia Bobonaro mai fali Dili. Iha loron 30 sei iha misa enserramentu no agradesimentu ba Krús Joven Internasionál iha Igreja Katedrál antes halo prosesaun ba aeroportu hodi entrega fali ba Tailándia. Luciano Amaral, Celina Alves, GMN.